Breaking news, Koilamati LAMP secretary mate chunbang lapente alangli BJP arat chari asong along klembangphu Mohon Singh Teron arloso alam ke keklang. Laso ajok Vophong asar rong asar ahem kachingvai padopon lapente non amat Koilamati angkang pen karjulo pusi havar arat pen thanpon. Mate BJP arat chari asong along pen ingthanpon nangji lapente LAMP along pen sitame arpu pen ingthanpon nangji pusi havar arat atum pen kehangpon pado. Breaking news, Koilamati LAMP secretary mate chunbang lapente alangli BJP arat chari asong along klembangphu Mohon Singh Teron arloso alam ke keklang. Laso ajok Vophong asar rong asar ahem kachingvai padopon lapente non amat Koilamati angkang pen karjulo pusi havar arat atum pen thanpon. Lapente BJP arat chari asong pen ingthanpon nangji lapente LAMP along pen sitame arpu pen ingthanpon nangji pusi havar arat atum kehangpon pado. Tum lapuson hala Mohon Teron LAMP secretary pen atum lam ke aphuthak nangli pisi puponpo? Mohon Teron aphan ke neli ahin pen ke alangliphan ke akam la non Sang Teron akam ahu anta pache-o nangpo. Alangli ajoine si non nelitum hem isi ta kehingno-ilo lapen neli hem asor pen ta kachekak. Nelitum ahem arit nangkepridunlo. Lasi alangliphan ke ingsai vek nangpo. Kachekak pu alamthe ke nangli junior pen hala nangli hem asor pen kachekak dak pu ya nang mate chekak kelang lo nama? Non amat kechekak kechekak kelang. Bombo. Ke la lam ke kephurok lo nangli chor aphan ke nangli ahin pen kopilo puji ke? Non iphoi phoi ke. La non iphoi phoi abang ke accept detpo pulo neli ahin abang ke la hem purial atum pen pupu chingvailo. Samo next time abang ke excuse kelo accept selo. La first and last. First and last lo.